Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basobok baliak sanak. Basamo kami, rencananyo sore ko kami ka pai manciang ikan bakok sanak. Kini awak jo Bos Adi sanak. Jadi, awak kini pai mancari koncek lu sanak. Awak cari koncek lu untuak umpannyo sanak. Bos Adi sadang nangkok koncek sanak. Ko mantap ko sanak, lokasi sawah urang sanak. Oke sanak. Lah panek dek marancah-rancah sawah sanak. Dapek sanak. Dapek sekitar lapan ikua. Kini awak barangkat lai sanak. Barangkat ka lokasi lai sanak. Sanak. Lah tibo sanak. Lokasinyo bendungan di kampuang ambo sanak. Wah, tu lokasi sanak. Di ateh do cek sanak. Wah. Wah, marangkai apo lu, Bos? Marangkai panciang, Bos. Yo. Peralatan awak ko sanak ah. Ado boto, boto bekas. Tu ado sekitar lapan buah. Bos Adi ni ka ma nyo sanak? Bos. Eh, ka jamban bos itu, Bos. Eh, hei. Patuiklah ko lokasinyo sanak ah. Di ateh tu dulu sanak. Dulu sanak, nan di tangah-tangah ko sanak ah, ndak ado gai kariang tu sanak. Tapi antah baa ko lah pas kini kariang ari sanak ah. Ko dulu dalam ah sanak, sampai ka tingkek yang katigo tu, tu ado bakeh aia tu sanak ah tu. Ado bakeh aia. Lah sanak, awak cubo marangkai panciang sanak. Sia peralatan awak kini ko, Bos? Oh, ko banang. Banang. Sudah tu? Botol aqua. Botol aqua. Tambah mato panciang sanak. Halo sanak. Ko lah salasai sanak ah. Lengkap ko sanak. Ambo sakalian ma-endorse ko sanak ah. Ado Aqua, ado Fanta, ado teh pucuk, ado Sprite sanak, ado macam lain deh. Soya. Hah? Soya. Jadi tolonglah direktur-direktur Aqua, direktur Sprite, direktur Fanta, direktur teh pucuk, direktur Soya. Ko lah kami tolong ma-endorse ko ah, sanak ah. Tolonglah bapandai-pandailah sanak ka kami ah. Kini awak pasang koncek nan awak tangkok tadi lah sanak. Tu awak latakan ka kolam tu sanak ah. Lah sanak, Bos Adi nyo ka malatakan panciang sanak. Tu untuak kayu sanak. Takuik lo sanak jo luluak. Eh, alah sanak mah. Ndak ado doh, kareh tu sanak. Ah, jadi sanak di tapi-tapi ko baluik banyak lo sanak, cuman masalah awak ndak ado bapanciang baluik tu sanak. Manga san, iyo manga kan lunak tu jalan sanak. Iyo situ ciek nah. Ah, ka ujuang sanak. Ah, tu ah. Ah, lah. Lai dalam aia sanak? Hah? Ah, lai. Kini wak cubo tahan di bawah ko sanak. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Oh. Tu ciek lai. Bawah ko sanak. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan lai ndak sangkuik sanak. Ah. Ah. Lah sanak. Ah, jadi sanak, kini kan awak lah siap manahan kaia bakok lah sanak. Jadi kebetulan tadi Bos Adi ko nyo bawa apo sanak? Bawa panciang ikan sanak. Ah, dek ari kini masih 5.30 sanak, berarti masih ado sekitar satangah jam lai wakatu untuak manciang. Jadi awak kini, awak be manciang ikan lu sanak. Manciang ikan nila sanak. Op. Ah. Op. Ah. Tak ado janjang tu sanak. Dia tinggi janjang tu sanak ah. Ah. Lah sanak. Wak cubo manciang ikan cik lunak sanak ah. Alah, alah. Samo nasib ka patang sanak. Ko sanak. Pacah talua sanak, pacah talua. Alah. Bang sanak rilis. Rilis lah sanak. Yeah. Alah. Sanak. Bacito sanak. Ka dipangan lah ikan ko sanak. Nah. Mantap sanak, walaupun masih ketek sanak. Wak rilis lah. Berarti yo selamo awak ndak pulang tu mungkin lah habis dek biawak anak sanak. Mungkin. Ah, iyolah, saketek lah sanak. Baleh sanak. Ndak ado awak dapek aa ini lah sanak. Double strike sanak. Awak caliak. Ah, iko hasilnyo sanak ah. Double strike. Ah, double strike. Ah, makan aja makan. Ah, iko ikan sanak ah. Double strike. Mak kadang ikan awak sanak. Nggak ada punyo awak sanak. Eh. Ko iyolah nasib sanak nan ndak ka manonton apo mah sanak. Nan ndak ka manonton dapek ikan gadang sanak ah. Awak rilis sanak ah. Ha. Ah, rilis ah. Rilis sanak ah. Mancing Mania, subscribe. Ah, jadilah sanak. Ikannyo ketek-keteknyo sanak. Ndak tahulah, biasonyo gadang-gadang ikan siko mah sanak. Nah, masih nampak aponyo situ. Anu mah garinyeknyo nak. Garinyek ikan ameh, garinyek ikan rayo, ado yang barek. Dulu pernah kalua ado urang barek-barek 3 kilo, 4 kilo siko sanak. Tapi oh, tu aia masih gadang sanak. Doaanlah sanak supayo dapek ikan gabuih tu bisuak sanak. Jadi awak kini prinsipnyo awak tahan ka aia tu sanak. Awak cubo samalam kini, bisuak awak pagi awak caliak.